Nĩvatonyeka vakethĩwa ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala menda ũkwatwa mbau nthĩnĩ wa kĩsomo kyoo. Ũu nĩ kwĩanana na mũtetheesya wa kamishna, kana Assistant County Commissioner wa Matũngũlũ Philip Kisua na kivũ mũnene wa kĩvalo kya Tala Francis Mũlinge, ala makũlya alimũ na aũngamĩi ma masukulu kũtetheesya ve ĩvinda kumĩlya amanyĩw'a ala avinyĩĩe kana kwĩsũvĩa kũsemba ĩvinda ya mũthya kũmantha ũtethyo. Aa elĩ nĩmendaa ĩngĩ asyai matetheew'e kũkwata ilovia sya bursary ungu wa CDF, na mũno ala matanavikĩĩa ũkwata myanya kana mesĩlĩte mathĩna manene ma kũsomethya amanyĩw'a moo. Kuna wale ambao wakati kitu ilitangazwa, na wale walikuja dakika za mwisho, na ambapo pia tukiangalia pia wanafunzi wao walikuwa very needy, wako so needy, lakini wengine kama pande ya Matungulu na pia pande ya Kangundo tumehimiza national government CDF uweze kuangalia wanafunzi ndio pia uweze kusoma. Tumewaambia waende wachukue forms za application na bursaries za CDF ndio waweze kupata ufadhili, watoto waweze wao kuwapeleka shule wiki ijayo. Na nĩnĩthĩĩtwe nĩ memba wa committee ĩla ĩna identify syana ila syumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe, nĩ kana ve syana mbingĩ ila tũnavisitĩie mĩsyĩ yoo, ila ina shortlistĩtwe, lakini nũndũ ii opportunities inaĩ nini, ii slots inaĩ nini, syoosiwe ngalĩko ĩno syana 16, na syonthe ila ina applied inaĩ syana 200 na kũu ndiũkũlasya kwa ndaĩa, CDF ya Kangundo na Matũngũlũ matetheesye syana isu nĩndĩ nũndũ nĩ mbingĩ na nineekĩte nesa masukulu. So syana isu nĩtenda syĩ masukulu nĩ kenda isome itonye kũkwata kwĩtha na maisha maseo baadaye. Syana ineekĩte nesa itaneumĩlw'a, nĩkũlasya head teachers ma primary schools, syana syeeka nesa syumĩlw'e kũla kwĩ serikali, tĩmanye syana ila syĩkĩte nesa syĩ va. Imwe nĩtĩsĩ syumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe na iumĩlaw'a. Yu ta yu tĩkwata ripoti kana ve o syana syumĩlw'e sinaĩ na marks o na mbee wa 400, siũtw'ĩkana nĩ orphans, na ineumĩlw'a katika programs ii. Ndaĩanĩ syonthe head teachers syumĩlye syana isu ĩvindanĩ ĩla yaĩlĩte. O na yu ngũneena, syumĩlw'e kwa CDF, kwa well wishers, nũndũ o na kwĩ andũ me tayari kũtetheesya syana isu nĩ kenda itonye kũsoma, vai kĩndũ kĩngĩ mũsyai ũtonya ũnenga kana. Na syana mbingĩ nĩasya nĩ sya aka mate atwae, sya aka ndiwa, o na nau ndiwa, lakini mĩsyĩ ndĩ kĩndũ. Tĩenda syana sitũ inewe kĩsomo nũndũ vai kĩndũ kĩngĩ tũtonya ũnenga syana sitũ. Tũendeea na maũndũ makonetye o kĩsomo nĩ kana mũyũmbe wa Jomvu Badi Twalib nĩwaweta kana vai mũmanyĩw'a o na ũmwe kuma kĩlĩonĩ kyake na ala meũlika junior secondary ũkwĩthĩwa ayĩva fisi o na silingi ũmwe. Aneenea sukulunĩ wa Badi Twalib Junior Secondary ĩtina wa ũkwata maũvoo kana mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu nũkwĩtya asyai silingi 6,500 kũthĩnĩkĩa lockers sya kwia mavuku na ilovia ingĩ. Hakuna ndururu ambayo mwananchi wangu yoyote astahili kulipa kwa mambo ya deski hapa. Madesk 100, lockers na 60 already zimekuwa delivered, ambao ni hizi 160, na bado twaendelea. Standard rate ya wanafunzi, standard rate ni 120. Mimi ninawaletea lockers 160. 120, kuna 40 ninakuwekea. Ukitaka kubembea, funga kamba ubembee nayo. Ene nthĩ ala mathũkũmĩaa kĩsesenĩ kya ũkui kĩla kĩ Ũkamba wa Mwala kauntinĩ ya Masakũ nĩmeenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na ĩla ya katĩ kũmaĩlĩlya kĩsese kya ũkui kĩla maweta ta kĩthĩĩtwe kĩlekelw'e na kwanangĩka mũno. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwa mũũngamĩi wa kĩsese kĩu kya Mwala Kĩo Kĩhara, ũla waelesya soko ũũ nũkosete mĩtaũ ya ũtwaa kĩw'ũ kĩ kĩko, ũndũ ũla kĩw'ũ kyu kĩsĩlaa kĩsesenĩ kĩĩ kya ũkuĩa na kũlikĩla ũthũkũmi woo. Yu, kwa masyĩtwa nditawa Kĩo wa Kĩala, kana Rasta mwene stenji Mwala. Kwa ndaĩa tũyũkũlya Mheshimiwa witũ Kawaya. Yes. Kĩw'ũ kĩĩ watwĩkĩĩie kĩseo mũno kĩtethetye andũ mũno. Tiw'o. Kĩla tũenda, twenda ũtũseũvĩsye kamũtalo nũndũ vaa stage vokie ndaka mbingĩ mũno. Twenda tũseũvĩsye kamũtalo wĩthĩe ĩkavĩtya kĩw'ũ. Ĩĩ. Weethĩa ngalĩ iũmanya kũũngama nesa. Nĩ ndaka. Nĩ ndaka ila yĩ vaa. Nĩw'o. Yu tũyũkũlya kwa ndaĩa Kawaya ũke ũtũseũvĩsye vaa Mheshimiwa. Ĩĩ. Ti ndaka syĩvo, no yĩthĩa ngalĩ vayũngama, ndĩmanya ũngama nesa. Yũnga, ona mbilia no siũteta, na kĩla kĩngĩ yũka ĩtũseũvĩsya muunĩ vaa. Andũ me thĩna mũno, ambilia meteelete ngalĩ ĩsua. Ĩĩ. Shedi voke matwakĩe sya kwĩvitha sua andũ maendete. Kũngĩ twonaa stage sio nzeo, andũ mevithĩte muunĩ, mĩtaũ yĩo nzeo. Yu tũyũkũlya, oke atwĩseũvĩsye wĩthĩe twekala o vandũ vaseo ta andũ make. Ũkany'o mũvyũ nĩwaumw'a kwa athoosya ma ndawa sya kũmila ala methĩĩtwe maithooesya amanyĩw'a kauntinĩ ya Masaku. Ayumya ũkany'o ũũ, mũnini wa County Commissioner Masaku, David Rotich, nĩwaweta kana ũla ũkwĩkĩwa mbĩnĩ ndaĩle ũkomanw'a na mĩao, vala ĩngĩ wenda asyai na mĩvea ya ũsesei kauntinĩ ya Masaku kumya maũvoo ma mũndũ w'onthe ũkwĩsilĩlw'a kũthooesya amanyĩw'a ndawa sya kũmila masukulunĩ. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mambo yote. Damu ya Yesu ĩyo mwagika. David Rotich ndaneenea vaa mũsyĩnĩ wa Masaku kyathĩnĩ kĩla ekomanĩte na ene syanda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ ũũ wa kĩsomo, nĩwaumbũla kana nĩmekwĩthĩwa maimosea matambyo ala mekwĩthĩwa na mũtuo wa kũthoosya ndawa sya ũmila kwa amanyĩw'a na kũtwaĩĩsya ũtandĩthya wa mbaa vakuvĩ na masukulu. We have an ongoing rapid results initiative on crackdown on illicit brews, drugs and substance abuse across the country. Machakos County is not exceptional. We have evidence to support what we have done. We have arrested, apprehended many suspects and presented in court. What we are only appealing to the public is to share with us information. As law enforcers, we might not have access to all the information that we need to eliminate these vices. So we appeal to the public to share information in confidence, and we are going to take prompt and decisive action. Also, the county government liquor licensing board is working out on vetting all liquor outlets in the county to ensure that they adhere to all the regulations governing alcohol sale and so forth. So we will be targeting and will be keen on outlets that have not fulfilled the 300 meter rule from learning institutions. I assure you, all those ones, if there is any, they'll be closed down immediately. Ĩngĩ nĩwenda mwamũlo ũla ũnaumiwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo ũatĩĩwe na asyai onthe kũnewa ĩvuso ya kũthooa ngũa sya sukulu kana uniform vala mekwenda vandũ va kũlasimĩthw'a kũthooa kũndũ kũna. The CS for Education has pronounced himself very clearly on the two issues you have mentioned, that is, on the purchase of school uniform and even on tuition and preps. What we only appeal to everyone, all the stakeholders in the sector, is to adhere to the directives of the CS. The CS means well when he pronounced himself, because most of the times we also want our students to have a period to rest. And O kavindanĩ kau nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa maimosea asyai ala mateũtwaa syana syoo masukulunĩ matambyo. Ndaweta kana meĩthĩwa maivĩngĩĩsa walany'o wa silikalĩ wa kũtwaa syana syonthe ila ineekie mũtiani wa KCPE sukulunĩ kana 100% transition. Kwamba wazazi wanasema kuna challenge ya uniform. Kile tunasema, wanafunzi wanaenda shuleni wakitumia sare ile walikuwa wanatumia. Number two, kuna wanafunzi ambao wanatakikana wajiunge na form 1 mwaka huu. Tutafanya juu chini, tukishirikiana na maafisa wa elimu, maafisa ya utawala na jamii kwa ujumla, kuhakikisha ya kwamba kila mwanafunzi ambaye alifanya mtihani mwaka jana amejiunga na shule. Ũu wĩ o kavindanĩ kala amanyĩw'a ala manekalile mũtiani wa KCPE maendee na kwĩyũmbanĩsya na kũlika masukulunĩ ma sekondalĩ, ala angĩ maendee na ũlika grade 7. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. The demand for medical and healthcare professionals is on the rise. At the Imperial College of Medical and Health Sciences Thika, we give the best to our students. If your career choice is in the medical and health sciences profession, we are your college of choice. Admissions for nursing and other medical courses for March 2023 intake is ongoing. Welcome to Imperial College. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Minista mũnene Musalia Mudavadi kwĩ ĩyoo nũkomanie na atongoi kuma nthĩ ya Finland ala metongoew'e nĩ minista wa maũndũ ma ũtandĩthya kana economics, Mika Lintilä, maovisinĩ make nyũmbanĩ ya Treasury mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nthĩnĩ wa ũneenany'a nĩmawetie ũndũ wa kwaĩlya na kũkĩlya maũndũ ma ũtandĩthya katĩ wa nthĩ ii syelĩ nĩ kana kũkĩlya na kũuna mwene nthĩ. Musalia nũthokisye atongoi asu kwosa ĩvuso ya kũtwaĩsya ũtandĩthya Kenya, aimatavya nĩmaĩlĩte kwosa ĩvuso yĩu, ayongela kana kĩsukĩo kya Lamu nĩ katĩ wa syĩndũ imwe sya kũtũmĩwa kwĩyũkĩlya kĩũtandĩthya. Excellent. We are so good. Mr. Ambassador here, Chen, Minister here, the sector of ICT, education, and companies, because our countries have very good relations. And what we know the public sector also. And we see a lot of potential abilities, as we talked with Mr. President, the energy sector, for example, the Of course, yeah, but Kenya is most important in East Africa. That is the reason. Thank you. So, where you didn't reach, hopefully you do through that. Remind you to come back. Right. Thank you. Thank you.